libera di ma toch wat ik atoli fubroko pondo wan akwanya news atoli de lolo na fire wa me puwe itigi no de taki I am go to if de really no bakate de ma tapu na deel fu Roma pet wan de ma fede taki de ukom mangwaini amen baka de ukom mangwaini a gebied fu I am God. En natuurlijk, je leest je me sani taki makamboa regering afspraak anga I am God taki den de sama de boys voor Bronsweg Klaas Kreek anga omgeving dan we worden afgeleid ja zo door de informatie je kan niet zien maar goed dan we de makamboa gebied voor I am God. Ja, de bangwanya gebied voor I am God P. I am God Edeweli. En de man tapu a gebied tapete de man pu ala de woko man. En ik van dat dan je verschillende sani zo toe afspraken regering anga Makamboa anga manje woko go to voor Bronsweg anga I am God erbij sari afspraken die de man meke en de man vindt dat man hij hoort die afspraak. Sowieso wil ik een mooi die hoe de bezig voor Lugu in hoeverre man vind je voorzitter voor Makamboa. Maar, honi na idee dat ik anala de man de aangesloten Makamboa. Wanga masa Wensley, Wensley mi lasja bakan neem voor, nee aan Wensley mi si ja. Maar dat na voor gewoon de rechters aan toch? No, want daar Wensley man. Maar je go aba den go to man, go to busi man, anga man je woko do binnenland, ala de soort man dat de aangesloten. Maar goed, maar amam gi aan, if je maar interview dat u bij Duena Gongo Saboto na Associate TV. Dan anala maar de aangesloten Makamboa, maar de man e woko ook toe in je gebied. Dus die make een afspraak anga Makamboa. Maar wat een groep die er daar buiten. Van jou en van een groep dat die op. Isabi. En meer denk ik. Dat je na een groep die goe in een gebied voor I am Gold baka. En nou de ma goe in een gebied. I am Gold. Vind je dat je nou wani probleem. Dat de man tapu. A Royal Hill. Yemi Royal Hill, sorry. Kaya man tapa a peti bakape de mambe woko want Royal Hill na ata PCP volgens mi aboy be kolas libi fu mi abi en boom ya sabi den de name fu de pesi so boom. Nee. Wat man, maar ja. Dus dan no een probleem dit aki. Vade maar los een probleem dat op. Want mi begrijp dat is er nabij 60 tot 70 man die bij de en jouw lo e piki. Isabi. En I am go to the way die zodanig dat je de man poe ala de machine pe tapa straat u bij je ata gebied pe de man be san de man be sungwe no vade man do me mi no sa vade man do desan. Maar belangrijk de man tapen. En a deel ja zo baka de man tapen baka. Voorkomt dat je probleem passa of wasam passa dino fiti. Ja, daar zo je Makamboa etaki daarom probeer voor vinden melvin voor je nee. Want de man je vallen buiten Makamboa dino de aangesloten aan Makamboa. Dan mino sabi en hoeverre van land die o accommoderen man de. Oké, we lezen dat je minister voor natuurlijke hulpbronnen, maar sa Sergio Akimboto, dat je bij Gian dat je de man moet verenigen de sevi. Maar hoe zou je dat je nee go makkelijk zo? En de ana wang tagi na de boy die abi de kubati te beli na Bronsweg of Klaas Kreek. Maar ver kafi taka ma go suku go do ook ta ma sana picking ama abi ala recht. Fu go suku een job ape. Maar te wa ma je ver go. Ama mag. Dat jou een regel. Vasande. Want dan je leest wat de mij tak jou met man voor tagebieden. Natuurlijk, de man voor de tagebieden mag ook. Maar fa na waka die de man moet waka voor. Kon abi ruimte ape voor zoeken aan de ibele. Inderdaad, if we nou een vereniging de man op van een NV die de mij sluit aan. Maar van man sluit aan. Van man fiet die de tak hey boy. Mi zoeken aan foto ja mi wedi ere.
Mi meld me aan zo'n NV. Ja, NV de gevestigd. Vaas aan je woko. Dat je me meldt aan. Dan kan je maar ook kiezen een badge of zo. Dit zijn de land die je hebt. Die man zet dit aan die boom op. En dat even naar gebied de wijs de man toe. Of de otaki de man mag go. I am go het gebied. Tap zo'n tijdstip aan zo'n tijdstip. Mia sabi man. Mia gi gewoon. Temi denk je even hardop na. Zo'n even Sudan rustig. Hardop na gewoon. Dat je kan je want toezien. Die mensen checken kan. Die kan je een oplossing. Maar even u baseer je naar de boys voel. Klas kreeg aan bronsweg. Dat je denk je dat je na einde nog de ete inzicht. Te ai go aba probleem fu de uke man ai ni na gebied fu I am go tamai taki gil tamai taki gil non takasan dat taki na gebied fu I am go wan luku voor de mai taki aba grondrechten san wan busi kone picking en au gebied ook toe dus bijna maar ik geen probleem in isa familie taki san maar voor het gemak niet taki zo dus uno neem mi kwalijk de meer taki ja dus me bedoel dat ik galant mo yepi de maar set op as aan boan dan constant en afasi van lezen van minister Sergio Akimboto dat ik daar ge maar ide bigeweli amati bigeweli dat ik mana holia afspraak maar in sabi minister ya buskone pikin tu en in sabi en fustan so man kanya madai go man go woko an pikiudu of kanya ma be feno an piki ba woko foto ma kanya ba woko kaba dan en ya to so tei sa ye den kamaudu. Saya dengi amaudu go sukwembele vama be ukom makanya mana be ukom masef mai vama ye taki wasani nakianda wasanyo po go sukwen ma fawe setting alleen de duidelijk dat ik maar sap taki if me wan go sukwen one day na pe me meld me aan te meld me aan pe me kisi mi badge me kisi mi regels van mi waka van mi woko. Dat is aan moet duidelijk gide man toch. Maar if wat taki na bronsweg ma wan na klas kreeg ma wan da awan probleem wan de taam hafu de ta gebiede denk je taki money op wape ogo su kwa money even. Fawe donga de bare da ga je bepaalde momenten hebben per 60 tot 70 man o rush gwenya olofu I am gold ja. Natuurlijk gevaarlijk te de machine de bezig is woken te I am gold de bezig is woken dat de mij rush gweni. Gevaarlijk. Hoe dat kan ongevaarlijk? Gevaarlijk die de boys video gwenya ulo. Maar de bana bele de gos goed daarom met taki dat land die moet kwam een duidelijke oplossing en als je dat met een afspraak daar kaba. Afspraak aan want toen maar daar kaba maar met een structurele en een duidelijke oplossing de. Taki wa NVD alla man die wani go ukam one day in melti en go registreren ja zo'n pesi en promote sani. Tak ya sani kede man di e denki de wan go anya sector of go da woko de of go ukam fai wan kayen. Dat de man sabi taki one day ne mi wan go ukam mi meld me aan na zo'n pesi. En dan anya la veiligheid die mi servi mi ka go ukam sukumi money. Dan mi denki taki dat je wan mo bete oplossing. Maar if una piki afspraak o mek anga piki groepen dat de man die don gewoon tapa strategie ama ide weri wande ama wango suku wa money eke va December rekong ja ama wango suku wa money fu man bai wan sani jen vrouw of jen ma of sang dan je begrijpt dat je belangrijk echt dat belangrijk dat je hoeft een duidelijke oplossing. Makkelijk. Toen kwam je toliva boy ko laslibi tot de dag van vandaag openbaar ministerie maar die duidelijk aanvangen maar laslibi. De maar dat je rust kon. I am go starting in Sanibaka. Alasan bigel lolo baka. Maar tot de dag van vandaag. Duidelijk. En alla de san neemt de duidelijk voor ook toe voor trefmaatregelen en voor zeker sani. Dus echt mi abi idee die mi abi mi taigi nogmaals taki minos don't denken werken helemaal uit maar gewoon je denk je hard op na no de taki kwanga wan bureau kwanga wan instantie pe taki de mij accommodeer de ukeman en vanuit ja verdere afspraken make kanyanga I am gold en weet ik veel en daar alle man die wani go ukom sabi taki gewoon tem op wan de mi wan go ukom mi melde mi aan go registreren pe de man give mi de anga mi sani ala sani dan mi go ukam isabi if na vaste tijdstippen
de opotigire mataki zo aan jou zo aan jou mag gwijnya mijn of no na gebied ja na echte ukema gebied de mai seta la sani woko blender gire ma of van de mai kai de sa me sabi de terme fu de man isabi echa you do da la machine kida de man kago ukam gewoon. Dus daarmee denk ik dat je dat in een werkbare oplossing maakt. Maar denk ik dat je volgens alleen na de jongeren voor klas kreeg aan Bronsweg dat we taki kadang aan Makamboa we taki dat je ook taki aan Makamboa da alasan in 100. No, men de man no wani sluit de aan Makamboa of nee ken taki no wani. Oh men de man no sluit de aan Makamboa. Dus de afspraak die Makamboa make aan overheid aan I am good. De man kan er nog sabi niet eens overeen. Maar als je een bepaalde bureau of een organisatie op je zet op mooi netjes en je publiceren, promoten, maken bekend dat de man saptaki, maken ook een mami de voor mezelf, me go tap me eigen hustle, dat me melden me aan de. Isabi, dus dan meer denk ik dat je dat de wamo bete en duidelijke oplossing. En na la de tolia ube wan bella deze voor je fasa ni janda pilisisi. En dan deze no an meer dat je no aan reageert. Tamasa kotegi mtakia bewani. Maar dat moet je me duidelijk zeggen. Maar goed, hoe dit apatori dus hoe abi voor luku van asanya oloso maar belangrijk aan dit taki. No de I am goat tapu na gedeelte ja mijn en na 60 tot 70 man die boko gwenya mijn en de mabia fu onderbreken pisi woko. Isabi? Ja. Dus dan je begrijpt dat je begrijpt van I am gold te denken van de man no want taki probleem mu kwa demo. Isabi? De man no want taki de man onderbreken hi proces voor den die de woko wa nou met miljoen de man elasi. Maar ik zeg dat ga land is even tegen verantwoord doen en doasani boom. Want if je no doasani boom. Dan tupa draai ook is ja zijn probleem baka. Je begrijpt? En terwijl ik een notitie voor informatie die wabi. Dat we zien de man egi aantallen die de baka makamboa volgens mij naar 250 euro. Maar dat met de man, libe een realiteit te je go make afspraak. Libe een realiteit te wo do. Die de kabi 250 man. Maar dan maak cadeau 350. En dat is een pure realiteit. Daarom is dat Mino sabi voor na dagbasis natuurlijk die dingen moeten uitgewerkt worden. Dat je maar registreer ding voor ukem. Of ja, I don't know. Maar je moet daar je blind taboe aantal de die kan de registreren naar Makamboa. Ometama de kan je maar vinden wat bouwen. Kweke van dat je nou maar naken bouwen kopu. Maar ja, ook de kaba. Ah, go zoeken money baka kan je maar haar go tap sei. Fu go zoeken pikin ciao. Dus mi denk dat kan de standen adem baka ire mi vind dat je overheid moet doen. Fu regel asan fu de ukemang mobum. Wana tase akonde lasi money tu bikafu I am go na die de man I producer. Money sa de man drag af. Au mo minder. En na tase efu de boy se vi na ruimte fu woko fu doen sani. Want de man se vi no man gwanya busi gewoon dat de man ebige woko. Dat ja een probleem toe. Kan de man de ai woko sa makodo ade taputa kine in concessie. Dus de san se vi u me lukwa tolia fini de mata kite kia foi me genwata. Dus ik van de man takje ke van me lezen minister reageren ke atje weli de weli. Age ke man ko fuka fasani. Dus daarmee denk ik dat de minister pina sudom boom in sudom boe ke wan puskone boy dai denk ya toli boom. Nou kwam kan hi voorstel die me doe ja a idee die me gi kan ja no kaba boom maar dat u skafen seka. Maar mi denki voor mij pakje zei die me abida mi check ka de wan werkbare oplossing. Toch? Aka de wan werkbare oplossing. Maar goed, hoe sa si fasa ni aso o ontwikkeling verder, maar a news de nataki I am go de man stop
na pe de man be woko. Omdat de man wani probleem en dat hij na een zuidelijke put de man kan dat de man onderbreekt de werkzaamheden. De man vindt dat hij 60 tot 70 man boko gwen in de mijn en de man bien over de oeke man. En de man dat hij de abi voor stop even voor lukken van jou los een probleem ja zo op. En we maken mooi te voor abi contact aan Melvin Landveld na edeman voor Makamboa. Isabi maar natuurlijk de man de aparte van tegen gaan problemen de als zodanig. En de man voor Makamboa want de man bi de pesi de man woko. Maar hij go abade uke man je longo su kwam oni boen snel. En de man harik mopo. Isabi en mi denk kita ki lantim suku wan structurele oplossing aan duidelijkheid. Gide man voor sete apisi toli yaso. Dus lukuva asan jij ontwikkeling maar belangrijk we actie de boy voor controle de CV ook toe. Ja, we zat dat je money met suku, money de van nodu, maar wist vanaf u controle hoe CV, u suku voor verenig hoe CV, mi zat dat je na go makkelijk. En hij go makkelijk voor de man organiseert de CV, maar boa man die op het tampo die UEP, de man die ondersteunt de man. Dus alla de zijn na voergi, bijvoorbeeld, dat komt in 10 oktober, bijvoorbeeld, ook toe aan mijn wenselijk aan een organisatie, isabi, milasja organisatie van mijn ding, en aan mijn familienaam ook toe wenselijk, aan een kersenhout. En laat staan in van me. Maar, alla de zijn na voergi, de man voes dong aan de boy, misabi, toen nog, als een passager boy, we kolas libide, maar bij abi wan kutu, Efram zeggen a bakasei. Pede man be best don taki. En dan man be give me informatie taki. I go aba. De man je woko go to volgens mij. En ja Sarah kreeg gebied. Aan de Sunday. Pede man be taki. Dus dat boom. Fu kan de. Fu oli wan boom vergadering aan de boy. Dat de man verenig de sevi boom. En kan de woko bijvoorbeeld. Ja sabi in hoeverre voorstel voor mij de werkbaar. Is sabi. En dan man kap. Lukuva, de kan we ook op voorstel, ja zo. Waarbij zijn er een bericht, ja zo, aba. Een kwestie voor Brokopondo. Ja, nee, dat ja toe. Maar dat ja zo, ja, de mij kan je maar illegale goud zoeken. Maar daarom, nou, je niet teken. Aworden in de mond. Want mina ik vind taki en wat mij wensen die geen vaak aan ook toe. Dat de man op grond van staan de man de illegaal. Per de man jij niet sanang. Dus de man Surinamers. Ja man taki de man de illegaal. De man de hij nu een grondgebied. Per alle zeggen van we taki op grondrechten ja. Hij kon dit toen naar de leefgebied bij de man de. Dus de mensen hebben op grond van staan de man de illegaal. Dus daarom jou je me nooit die taki de man na illegale goudzoekers. De man die want taki dat ja de man zaak. Maar mi vindt taki de man na ukeman, de man sukuman, aso kai de man. Natuurlijk, weet taki te suku te wo sani moet doen veilig. Dus ja, zo zeker na Vima Radio ja, ino je weet taki aba illegale goudzoeker. Want we vindt taki de man de illegaal goudzoeker. De man suku de money, de man goudzoeker punt. De man de illegaal, de man sana man. De man in Libië in een pesi pe de gaan resolutie voor gewoon tapu. Ja, jij go aba de mensenrechten. De man mal Libië in de gebied, de man nyang in de gebied. Isabi, maar natuurlijk weet dat je alle de veiligheidsaspecten moet tekenen in acht. Ja, voor de man doet dit tori. En natuurlijk de overheid abi verantwoord want niet voor zeker de structuren zeker sani boom je pi de man voor zeker de sani zodat de man kan doen, sade kan doen. Voor Libi, ja, tapu aan boomfasi. Zo, wie de een zang aan, maar ja, wauw, kan je nou aan zijn, maar illegale goudzoeker. En hoe vindt dat de man, dat hij de man een goudzoeker, en de man go zoeken de pakje, de man go doen de woko. Dus, dat hij niet. En wat dat principe aan samen is, nee, aan, dat hij de man, ik geef de man PCP aan goud. Dus dat ja, want tolly toe, want
Fu de man poti de man gwa pesi pe de man knife in the next. De man ukwa pia go to de vooral if de man je taki ongesan oppo. Je begrijpt toch? Dus dat ik begrijp, daarom ik me taki vooral minister Sergio Akimboto. Die safa de man fi, isabi die safa de man denki dat mi fen taki. A minister moet meke alai moiti, moet doen best. A moet gay taki na fudi verkise ko wani holi de man sutu wan pepe de man. Dat we ko taki wan tu san gide man wan tu pe si pe usap taki. Next now man opape, next a jape. Isabi, dat we force rueri de man skin. Dat ama ayo taki ya bi last fu de man da ko ge ke de weli de man ai teke sama taki de man ai aliki sama. Goede afspraken maken en bied de man mogelijkheden. Na pe awoko de. Pe de man ka fenga awoko. Isabi. Dus dat is aan die we taki. Dus am de gewoon asani taki e u gide man pe si ai ke de man uli de man fu. No. U zet een boensa in gide man. En dat die de man wanya dat u feti ook toe. En dan ruimt hem de. Allee, je geval weet dat je safa libide, a minister sabi bumu fa libide, me take nogmaals, ti de je de ya, fu ama bari taki ko haligwe, wamba woko, jada we go klara woko, mate i koncha woko de kabasa im du, taka de yo har gwa 106 taki yo go suku wan sani. Daar ruimte dem de, omdat dat zo heel libina, zo heel bowe igi kaba. I begrijp. Dus we hopen dat jij niet de komende dagen dat u kakisimo duidelijkheid aba pisitolia en dat ook toe een oplossing kwijnen. Is van de pi omdat mina weli futaki de gansa mataki ya me weli futaki we mze me weli futaki fa tori leki de so langa tori leki we di tori na ukaba fu leki da o de namo da wo gwe taki sefi ma fu atori di leki ko michune atori ya deso